Tus niam ntsuag hluas qaib dib dub na. Dib lawm ib tug na. Tus no kuj tsis yog me nyuam ntsuag hluas qaib kav thwm tab sis mas dib lawm ib tug lawm, kaum tawm ntev tsawv na tus no na. Zoo nkauj tas siab na. Ib los zoo nkauj tus no. Ib kuj tsuam tsis tshua zoo thiab tab sis mas zoo nkauj heev na, cov tw liag zoo nkauj heev na. Zoo li qhov nej pom no na cov kwv tij na. Leej twg nyiam qaib dib ces los nrog peb saib qaib dib na. Tshuab tes, tshuab tes kom qua. Nws yeej tsis muaj cov tw ntawd los? Nws yeej tsis muaj cov tw dab tsi? Nws yeej tsis muaj cov niag tw me me tom no los? Tsis muaj cov tw me me ntawd li no na, cov tw zoo li no na. Cas tsis qua ib suab rau peb sawv daws mloog li, npaj siab no yuav qua ntawd na. Qhov muag los dub, kaus ncauj los dub, plaub los dub, tis los dub, zoo nkauj kawg tus no, dib lawm ib tug no na. Dib lawm ib tug me nyuam ntsuag hluas qaib qus no na. Kuv coj pov peb saib no cov kwv tij na. Qua li no na. Nws qua ib lub suab daig ces nws mam xaus, ho ib lub suab ces dhau plaws. Ib lub ces daig kiag mam xaus, ho ib lub ces cia li dhau kiag xwb no los? Ib lub ces nws muaj qhov nqus rov qab, ho ib lub ces lawm dhau plaws. Tus no lam deeg zog me ntsis ntxiv mas yog txaus nyiam heev tus no yog qua tsis tshua deeg. Kuv ces haj yam nyiam qaib, yog yuav rau wb no qab tsis tau lawm. Yuav tsawg xees na? Ua li no na, tus no coj mus dib lawm ib tug lawm no na, zoo nkauj tsawv na tus no na. Tw los paus lawm tus no, nplai tawg los tawg lawm tus no. Nplai tawg tawg thiab na, tsib tsaig zoo li no, tsib tsaig kuj tsis tshua rua zoo tab sis mas nplai tawg tawg na tus no na. Tus no nplai tawg tawg zoo nkauj na. Yuav los xwb na tus no. Tus nqi los kuj tsis yog dog dig li thiab na. Cov no mas tseem tsis tau tham nqi yuav muag li na, cov kwv tij na, tso sawv daws seb sawv daws puas pab nrog nyiam xwb na tus no.